Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen merra ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettuɣal ɣer dagi i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad nwali daɣen isura i ɣ-d-swejden watmaten d tisemtin, d ayen i d-yettwakksen deg udlis-nni n laṣel n ddunit. D ayen i ɣ-d-yessefhamen ansa i d-nekka, ansa i d-kkan yimdanen, acu ixeddem Sidi Ṛebbi s iqeddacen-is imezwura. Ad iniɣ tanemmirt, anṣuf yes-wen merra, anṣuf yes-k a Ɛebd Nur, tettuɣaleḍ-d ar dagi, wakken ad nemɛawan di tedwilin-agi. Anṣuf a gma Yidir, d lwaǧeb fell-aɣ i wakken ad d-nuɣal, i wakken ad nbeccer awal n Sidi Ṛebbi. Wagi, yeɛni, i yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi di tazwara n txelqit kamel. Ilaq d awal-is ad t-nessiweḍ s kul ttawil ara ɣ-d-yefk Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Amin. Ṛebbi ad ɣ-d-yefk imeslayen ilaqen, timusni ilaqen, u nedɛu daɣen ɣur-s taẓallit-nneɣ i wakken ara yeheggi ulawen. Ulawen n watmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen, i d-yettaken tameẓẓuɣt, i d-yettmuqulen tidwilin-agi, akken zemren ad d-inɛa leqḍen, ad ḥefḍen, ad lemden akka, ad issinen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Amek i yesseqdac iqeddacen-is, tqeddacin-is, mazal ɣer wass-a. Ṛebbi ur ibeddel ara. D Ṛebbi-nni i yellan di zzman aqdim, i yellan ass-a, ara yilin azekka, ur ittbeddil ara. Ɣef wakka, ihi, ilaq amdan ad yesmeḥsis, u ad iɣer, ad ilemmed tira iqedsen, imi di tira iqedsen i nezmer ad nissin acu yettraǧu deg-neɣ Sidi Ṛebbi, acu yellan d lebɣi-s, amek yella lebɣi-s. Ṛṛuḥ iqedsen yettɛawan amdan i wakken ara yefhem, axaṭer s lɛeqliya n umdan mačči d ayen isehlen ad yefhem yiwen tira iqedsen. Ɣef wakka, ilaq amdan, mi ara ilemmed tira iqedsen, ad yessuter i Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad t-iɛiwen ad yefhem acu yellan d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi, ad ken-neɛreḍ i wakken ad tmuqlem yid-neɣ asaru-agi, dɣa ad d-nuɣal ɣur-wen. A lɛeslama-nwen, a mreḥba yis-wen. Qqimet dinna ddaw n ttejra-nni ad testeɛfum i tili. A wen-d-nawi aman isemmaḍen ad tessirdem. Ahat yenɣa-ken uzɣal, yerna iɛetb-iken ubrid. Qqimet kan, di leɛnaya-nwen. A wen-d-nheggi ayen ara teččem. Mi teččam testeɛfam, ad tkemmlem abrid-nwen. Di leɛnaya-nwen. Ruḥ, xdem akken i d-tenniḍ. A tameṭṭut, ɛjel kker, atan usan-aɣ-d inebgawen. Ɣiwel seww-asen-d aɣrum, ɣiwel. Anda-tt Sara tameṭṭut-ik? Attah dagi daxel uqiḍun. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k aseggas i d-itteddun lweqt-agi. Tameṭṭut-ik Sara ad k-d-tesɛu aqcic. A sseɛd-iw, ma tura ara tesɛuɣ dderya, ɛni mazal asirem? Acuɣer i tettaḍsa tmeṭṭut-ik Sara? Yerna teqqar amek ara d-sɛuɣ dderya nekk d tamɣart? Anaɣ Ṛebbi yezmer i kullec. Aseggas i d-iteddun lweqt-agi, Sara ad d-tesɛu aqcic. Ur ḍsiɣ ara. Nniɣ-am teḍsiḍ. Mi teddun yergazen-nni ad ruḥen ɣer temdint n Sudum, yekker Ibṛahim ad yeddu yid-sen kra. Anda akka ara truḥem, a Sidi? Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad yeffer ɣef Ibṛahim ayen ara yexdem. Accekti ɣef temdinin n Sudum akked Gumur yewweḍ ɣer yigenni. Ddnubat-nsen ɛeddan i tilas. Tura nruḥ ad nwali ayen i iḍerrun. Irgazen-nni ṭṭfen abrid-nsen ɣer temdint n Sudum, ma d Ibṛahim ibedd, ideɛɛu ɣer Sidi Ṛebbi, yeqqar: Ay Illu ɛlayen, kečč yellan d bab n lḥeqq, yeɛni ad tesnegreḍ aḥeqqi akked umcum akken lwaḥid? Ihi, ay atmaten, am wakken i d-nniɣ, aql-aɣ nuɣal ɣur-wen. Nessaram belli iɛǧeb-awen wayen i d-twalam akka deg usaru-agi. Nekni d ayen i ɣ-isferḥen, u aql-aɣ nferreḥ akkagi imi ad d-nemlil lwaḥid akkagi, ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. D acu i tenniḍ a Ɛebdennur? D ayen yessefraḥen akka. Akka i yella lḥal, a gma Yidir, d wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi dayem d asefreḥ ara ɣ-issefreḥ. Am akken yeqqar wawal n Ṛebbi, awal-is d tafat. D tafat. Ara nesɛu zdat-neɣ, d tafat ara ɣ-isseddun di lewqam akken ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Di tedwilt iɛeddan, nesla-d amek, yeɛni, i d-ilul Ismaɛil. Ass-agi, ad nwali amek i d-yefka lweɛd n Sidi Ṛebbi, amek ara d-yefk aqcic ara iweṛten Ibṛahim, yenna-yas: aqcic ara d-yeffɣen seg-k, aqcic ara k-d-tefk Ṣara, tameṭṭut-ik, i yezweǧ. Tin illan i as-d-yefka Sidi Ṛebbi. I lweɛd n Sidi Ṛebbi, am wakken i d-nenna di tedwilt iɛeddan, ɣas ma iɛeṭṭel, iban-d i umdan am akken iɛeṭṭel, lameɛna Sidi Ṛebbi, ayen i d-yenna, ad t-ikemmel di lweqt yextar, di lweqt ilaqen. Ɣef wakken yenna-d Sidi Ṛebbi, yenna i Abṛaham, yenna-yas: ur ttɛawad ara ad s-tessiwleḍ i tmeṭṭut-ik Saray, xaṭer tella qqaren-as Saray. Tazwara. Yenna-yas: lameɛna ad s-tessawaleḍ Ṣara. Ṣara. Saray yuɣal d Ṣara. Tageldunt, nezmer ad d-nini, c'est une princesse. Princesse. Yelli-s ugellid. Akkagi. Yelli-s n sselṭan, yelli-s ugellid. Dagi daɣen akken i iɛawed Sidi Ṛebbi isem i yellan Abram, qqaren-as Abram, yuɣal Abraham, tusemma ababat n waṭas n leǧnas, am wakken i t-id-nenna di tedwilt iɛeddan. Dagi daɣen, atan Ṣara daɣen ibeddel-as isem, i wakken ad tuɣal, zemreɣ ad d-iniɣ, deg yini-s, atan ad tt-barkeɣ, yerna ad d-fkeɣ seg-s aqcic. Aqcic, ad tt-barkeɣ, ad tt-rreɣ d tayemmat. D tayemmat n waṭas n leǧnas. Ad d-ffɣen seg-s igelliden d yegduden. Nwala dagi lweɛd n Sidi Ṛebbi, akken i d-yenna akken ɣef Ibṛahim, mi s-ibeddel isem, i t-id-yenna daɣen ɣef Ṣara dagi, imi s-ibeddel isem daɣen. Nwala lecɣal n Sidi Ṛebbi, amek i ten-yettkemmil, fazen, ɛzizit. Nezmer ad nefhem dagi daɣen yiwen lameṛ ɣef Ṣara, imi yenna, isemma-yas Ṣara, tura yettsemma d yelli-s ugellid. Agellid, nezmer ad nini agellid siwa Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi. Tuɣal tura d yelli-s n Sidi Ṛebbi. D yelli-s. D wagi i yeṭṭalab Sidna, d wagi i yeṭṭalab deg-neɣ Sidi Ṛebbi. Akka. Mi ara nexdem lebɣi-s, ad nerǧu lweɛd-is, melmi yebɣa ad yeḍru. Lebɣi-s i ilaq bnadem ad inadi dima. Ama din i d-nesla akka dagi, ama i nekkni daɣen ass-a, ad nettnadi, ad nettḥuf dima lebɣi n Sidi Ṛebbi. S wakka nuɣal d dderya n Ṛebbi. Akka. Akka i d-yenna, yenna-d, yusa-d Sidna Ɛisa i wakken ara ɣ-iṭṭef afus, i wakken ara ɣ-iṭṭef afus, nella d aklan n ddnub akka, n cciṭan, yerra-yaɣ d aklan. Asmi d-yusa Sidna Ɛisa, yekkes-aɣ-d si liḥala-nni n waklan i nella, yerra-yaɣ d arraw d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Arraw n Sidi Ṛebbi. Dagi tura ara yeḍru lɛahd yefka Sidi Ṛebbi, ad d-yeffeɣ di Ṣara tameṭṭut n ṣṣeḥ n Ibṛahim. Yettsemma ayen akken akk ixedmen, d lecɣal n wemdan ay ixedmen. Akka, d ṣṣeḥ. Lecɣal-nni merra ur yeswi ara, ha? Ur d-yegli ara s wayen yelhan, yegla-d s leɛtab d ameqqran. D ayen i iḍerrun ass-a di ddunit merra, ha? D ṣṣeḥ. Acki lɣaci ur rǧin ara lɛahd n Sidi Ṛebbi. D ayen ara nwali tura di tlalit i d-ilul Isḥaq. Ṣṣeḥ. Isḥaq yettsemman d mmi-s n lɛahd Ṛebbi. D win ay t-iwerten. D win ay t-iwerten. Lwert n ṛṛuḥ, akka kan, ay iwerten tama n ṛṛuḥ. Tama n ṛṛuḥ. D ayen yessewhamen daɣen dagi, mi d-ixebber Sidi Ṛebbi belli ini-as, ad k-d-fkeɣ aqcic si Ṣara-agi. Si Ṣara. Seg-s ara d-yeffeɣ uqcic ara k-iwerten. D acu yeḍran dagi? Ini-ak, Abṛaham yeɣli udem ɣer lqaɛa, yettaḍsa. Yenna deg yiman-is, ɛni yezmer ad d-ilal uqcic i urgaz yesɛan 100 iseggasen deg leɛmer-is? Ṣara nettat tesɛa 90 iseggasen. 90 iseggasen deg leɛmer-is. Tezmer mazal ad d-terbu? Yerna d tiɛiqert, ha? Nwali lehdur-agi, anwa i ten-id-yennan? Yenna-ten-id Ibrahim, Abṛaham yellan d ababat n waṭas n leǧnas. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ awal-agi d-yenna Ibrahim, yettsemma d awal i nezmer ad t-id-nini nekkni. Axaṭer nekkni nezmer ad newhem, axaṭer aṭas ara iwehmen. D ṣṣeḥ. Amek tameṭṭut yellan d tiɛiqert tewweḍ 90 sna ad tesɛu mmi-s? Argaz yellan d amɣar, yewweḍ 100 sna, ad yesɛu mmi-s. Wagi yemken yezmer lḥal ad yili d awal i nezmer ad t-id-nini nekkni, yenna-t-id, yezwar yenna-t-id Ibrahim aḥbib Ṛebbi. Yeḍsa dagi, akken daɣen yewhem, yenna-d amek ara yeḍru waya. Amek ara yeḍru waya. D ayen i nezmer nekkni ad t-nini. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amek ara yeḍru waya. Aṭas n yimdanen ass-agi zemren ad wehmen di temsalt-agi, deg wawal-agi. S tidet, zemren ad s-fken lḥeqq i Ibrahim, dagi ma zetten akka, Ibrahim yenna-ak, amek ara Amek ara yeḍru waya? D tiɛiqert, yerna 90 sna deg leɛmer-is, netta 100, lmelk n Sidi Ṛebbi, yenna-yasen ad tesɛum akkagi dderya. Ad wen-d-fkeɣ aqcic. Nik dɣa Abṛaham yenna i Sidi Ṛebbi, d acu i yenna dagi, d ayen isewhamen. Yenna-yas, uh, awi-d kan ad yidir Ismaɛil zdat wudem-ik. D ayen yessewhamen kan. D ayen yessewhamen, ma di snat, sin wawalen-agi d-yenna akka dagi. Di tama, ini-as ad k-d-fkeɣ aqcic ara k-iwerten, si Ṣara ara d-yeffeɣ. Si Ṣara ara d-yeffeɣ. Dagi, yewhem, ini-as amek ara d-yesɛu aqcic yiwen, ini-as amɣar akka ara yesɛu 100 sna, tameṭṭut-is 90. Dagi, d acu i s-yenna i Sidi Ṛebbi? Ini-as awi-d kan ad yidir Ismaɛil. Ad yidir Ismaɛil. Zdat wudem-ik. Dagi tura, awal-agi d-yenna Ibrahim, awi-d kan ad yidir Ismaɛil. Dagi Sidi Ṛebbi yebɣa ad nsel i lǧawab ara d-yefk Sidi Ṛebbi i Ibrahim. D ṣṣeḥ. D winna ara ɣ-inefɛen. D acu lǧawab i d-yefka Ṛebbi i Ibrahim? Isteqsiyen akka, d acu i s-yenna? Ini-as ak qqareɣ d tameṭṭut-ik Ṣara ara k-d-yesɛun aqcic, ad s-tsemmiḍ Isḥeq. Voilà. Ini-as ad s-tsemmiḍ Isḥeq. D wagi tura i d lǧawab i yebɣa Sidi Ṛebbi ad s-nsel deg umeslay i d-yenna Ibrahim. Yettsemma akken isenṭeq-d Sidi Ṛebbi, ad d-yini d atan lebɣi n Sidi Ṛebbi amek yeḍra d Isḥaq, i d mmi-s n lɛahd, iwekked-d, itekka-d, yettsemma yessed-d aṭas awal. D Isḥaq i d mmi-s n lɛahd, mačči d Ismaɛil. Mačči d Ismaɛil, akka. Yebgen-as-d, ini-as ak qqareɣ d tameṭṭut-ik Ṣara, mačči d Ḥaǧira, ad k-d-tesɛu aqcic, ad s-tsemmiḍ Isḥeq, ad xedmeɣ leɛqed-iw yid-s. Yid-s. Akk d tagri-s, yerna i dayem. Akk d dderya-s, yeɛni. I dderya, i dderya-s, mačči kan i mmi-s Isḥeq, lameɛna i dderya n mmi-s. Leɛqed-nni, lweɛd n Sidi Ṛebbi, ad yili ɣef mmi-s. Ad yeqqim i dayem. I dayem, mačči dayem, mačči kra n lweqt kan. Dagi d lǧawab akka i d-nenna, i d-yerra Ibrahim yenwan, yeqqar-as, uh, awi-d kan ad yidir Ismaɛil zdat wudem-ik. Awi-d kan ad yidir. Ismaɛil iburek-it Sidi Ṛebbi. Iburek-it. Iburek-it, ula d Ismaɛil ad d-yessufeɣ seg-s igelliden, igduden. Lameɛna lbaraka, lwert, win ilaqen ara iwerten tama n ṛṛuḥ, Ibrahim d Isḥeq i yextar Sidi Ṛebbi, ayagi ur yezmir ad t-ibeddel umdan. Ulamma ass-a, zemren yimdanen akkagi iheddren, ak qqaren d Ismaɛil i yextar Sidi Ṛebbi, d Ismaɛil i ara iwerten akkagi. Lameɛna awal n Sidi Ṛebbi, ma t-nɣer dagi, nwala d acu i d-yeqqar belli d Isḥeq i d-yefka Sidi Ṛebbi i Ibrahim i wakken ad t-iwret. Nwala dagi, nezmer ad nini am akken s ddemma i d-yenṭeq Ibrahim, ah, ya Ṛebbi, lukan tbarkeḍ kan di Ismaɛil. Meɛna, dagi yeffeɣ-d lǧawab a Ṛebbi, ini-as ala. D Isḥaq. Isḥaq. D Isḥaq ad ffɣen leǧnas ara iwerten lbaraka. Amin, amin. Voilà. Ini-as ad xedmeɣ leɛqed-iw d Isḥaq, ara d-terbu Ṣara. Ini-as aseggas i d-iteddun akka lawan-agi. Voilà. Dagi daɣen ibeggen-as-d akken ilaq. Tusemma tura yella ixebber-as-d, ini-as ad d-tesɛuḍ aqcic. Atan tura iqerreb-d lweɛd-nni n Sidi Ṛebbi. Ini-as ad xedmeɣ, ini-as leɛqed-iw d Isḥeq, ara k-d-terbu Ṣara, Ara k-d-terbu Ṣara aseggas i d-iteddun akka lawan-agi. Ma ad uɣaleɣ lawan-agi, ad yeḍru kullec. Ad yeḍru. Dagi, tusemma iqerreb-d lweɛd, mačči ur neẓri ara acḥal iseggasen i mazal. Dagi, yenna-yas qabel akka lweqt-agi, yenna-yas ad d-tesɛu, ad d-ilal uqcic i ak-qqareɣ. Dagi, nwala lweɛd n Sidi Ṛebbi, amek i d-yettkemmil, amek i d-yettxebbir uqeddac-is. Nwala lweɛd n Sidi Ṛebbi, amek i yettkemmil, amek ad nniḍen, nwala i d-yetqellqen, axaṭer ur rǧin ara lweɛd n Sidi Ṛebbi, aḥbib Ṛebbi Ibṛahim, ibeggen-aɣ-d kullec. Yettsemma Ṛebbi yesseɣra-d di Ibṛahim aḥbib-is. D ṣṣeḥ, voilà. D ṣṣeḥ. Ibeggen-aɣ-d amek i tḍerru deg ad yetqellqen, ur rǧin ara lweɛd n Ṛebbi, ibeggen-aɣ-d Sidi Ṛebbi amek d lmuḥal i tettu lweɛd-is. Akka, ma yefka-t. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Dagi iqerreb-d, yenna-yas aseggas i d-iteddun, aql-i ad uɣaleɣ, kullec ad yeḍru. Ad yeḍru akka i k-t-id-nniɣ. Akka nekkni daɣen nezmer ad neṭṭef di lweɛd n Sidi Ṛebbi. Ama yebɛed, ama yeqreb, ama yebɛed, ama yeqreb. Yella win yettwakemmlen, yella win ay yettwakemmlen ar zdat. Yettwakemmlen ar zdat. Yelha i umdan ad yerju lawan n Sidi Ṛebbi, ad yerju, ad inadi lebɣi-ines. Ur s-iqqar ara ifat lḥal, neɣ meqqreɣ di leɛmer, neɣ ulamek ara, neɣ ur yezmir ara lḥal. Ala. Akka. Sidi Ṛebbi yenna-t-id, ayen d-yenna, ayen i d-yenna ad yeḍru, ad yettwakkemmel. Ulac d acu ara t-iɛeṭṭlen. Ulac. Ur yezmir, anwa yezmer ad iqerreɛ lebɣi n Sidi Ṛebbi ur iḍer ara? Yella wi yezmer ad iqerreɛ lebɣi-s? Ulac. Ama zik, ɛerḍen, llan wid i iɛerḍen, bɣan ad qerɛen lebɣi-s. Di tazwara, asmi i iteddu, asmi i d-yusa Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, i wakken ara yemmet ɣef umidag. Cciṭan, ulac ayen ur yeɛriḍ ara i wakken ad t-iqerreɛ. Ur yettɛedday ara ɣef lmut umidag. Lameɛna ulac win izemren ad t-iqerreɛ. Yusa-d i wakken ara yemmet, yeḍra wayenni. I dagi, nwala daɣen d acu i d-yessuter Sidi Ṛebbi i Abṛaham ad t-yexdem. Abṛaham, ini-ak, yuɣ awal i Umeɣlal, Illu-ines. Iḍehher i warrac d yergazen akk yellan deg uxxam-is, am wid i d-ilulen deg uxxam-is, am wid i d-yuɣ. Yesɛa ass-nni uḍehher 99 di leɛmer-is i yesɛa Abṛaham. Lakin yefka-yasen-d, yenna-t, yiwet licara, yiwet lmeɛna akkagi ilaq ad ttwaxedmen, aḍehher-agi i ttḍehhiren, mačči d ayen i d-snulfan taggara-agi, d ayen yellan di zzman n Sidna Ibṛahim, yefka-yas-d lamer-agi i wakken ara ttwaḍehren warrac, akken ma llan, ddekr akk yellan deg uxxam-is. Am wakken i d-nhedder ussan-agi, tenniḍ-d d ayen ara yilin d licara, lweɛd n Sidi Ṛebbi, lemɛahda n Sidi Ṛebbi yellan gar urgaz d Sidi Ṛebbi, gar umdan d Sidi Ṛebbi. Lɛahd yefka Sidi Ṛebbi, akka yettsemma ṭṭhara-agi, ad teqqim temmerk deg uksum n bnadem, akken ur itettu ara, ulac wi izemren ad yettu. Lɛahd yefka Sidi Ṛebbi i uḥbib-is Ibṛahim, d leslak ara d-yeffɣen si dderya-s Isḥaq, mmi-s n lɛahd, lbaraka i leǧnas merra n ddunit. Yerna d ayen ara ttkemmilen ad xeddmen si lǧil ɣer lǧil, ad ttkemmilen akken ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi i uqeddac-is Ibṛahim. Alors, nefhem tura, ṭṭhara-agi, melmi i d-tennulfa? Tennulfa-d di lweqt n Ibṛahim. Akka, din i s-d-yefka lamer Sidi Ṛebbi i wakken ad yettwakemmel. Ini-k, Ismaɛil yesɛa 13 iseggasen di leɛmer-is asmi i d-yefka lamer-agi Sidi Ṛebbi i Ibṛahim i wakken ad ttwaḍehren. Ini-k, Ameɣlal iḍher-as-d i Abṛaham mi yella di tsufa n Mamri, iqeggel zdat tewwurt uqiḍun-is, di lawan-nni n uzɣal n wass. Yeqqim akka di zzman-nni, azɣal akkagi, mačči qerriḥ. Ttɣiman i tira akkagi. Ini-k yiwen wass iḍelq akkagi iman-is, yesteɛfay akkagi, iqeggel, ur yettaki almi iwala. Ini-k, Abṛaham akken yerfed tamuɣli-s, iwala tlata yergazen i as-d-ibanen, jban-d zdat-s, akken kan i ten-iwala, yuzzel ɣer zdat-sen, yeɣli udem ɣer lqaɛa, iseǧǧed. Iseǧǧed s leqder, yeɛni, iseǧǧed zdat-sen. Tlata yergazen-agi teddun-d ar ɣur-s, tura ur yeẓra d acu-ten. Iwala tlata yergazen. Am akken d iberraniyen i d-iṭṭef ubrid. Akka, llan imsebriden ttɛeddayen-d akkagi. D acu yexdem Ibṛahim mi ten-iwala? Yenna-d Abṛaham, yenna: "Uh, a Sidi, ma ufiɣ lemzeyya ɣur-k, ur ttɛeddayet ara di leɛnaya-nwen mebɛid ɣef uqeddac-nwen, ɣef uqeddac-ik." Yeɛni bla ma tkecmem-d ɣur-i. Yebɣa d lemzeyya ad kecmen ɣur-s, ad ibedd ar ɣur-sen, ad sen-d-yefk aman. Zik-nni, ula di zzman n Sidna Ɛisa, mi ara steṛḥben akka s inebgi akka ad d-iɛeddi yiwen, ma la budden yiwen, ɛuzzen-t, lḥaǧa tamezwarut i s-ttqeddimen d aman i wakken ara yessired iḍarren-is. Xaṭer di zzman-nni, irkasen, yerna iberdan, imir-nni ulac, mačči am tura. Zik yeqwa uɣebbar akkagi, ansi d-ttekkan tikli akkagi. Ttawin-d akk iḍarren-nsen ččuren d aɣebbar. Anda tkecmeḍ ad tafeḍ, dɣa ttaken-asen-d aman, mi ara iɛuz yiwen akka inebgi, ad s-d-isers di tazwara aman ad issired iḍarren-is, ad ibuḥer akka ad yizdig, u ad s-d-yernu aman isemmaḍen akka ad isew. D ayen ihi yesteṛḥeb dagi Ibrahim, Abraham s yergazen-agi, s yergazen-agi. Amek i k-d-iban wayagi ma teẓreḍ akka Abraham yettmuqul, iwala tlata yergazen-agi d-ijban ɣur-sen? Dagi nwala, nefhem Ibrahim d acu-t wul yesɛa ɣer lɣaci aberrani. Dayem yesɛa wul yesteṛḥiben. Akka. Yesteṛḥiben s uberrani ara d-yasen. D ṣṣeḥ. Yesɛa ul ḥninen, ul yesteṛḥiben, ul iferḥen, yefreḥ s lɣaci-agi ma d-kecmen ɣur-s, ad ččen, ad steɛfun. Yesteṛḥeb s yes-sen akken ilaq s lferḥ. S lferḥ. Ini-asen: "Anfet-iyi ad wen-d-awiɣ kra n waman akken ara tessirdem iḍarren-nwen." Ini-as: "Wa testeɛfum dɣa, testeɛfum ddaw ttejra-agi." Ini-as: "Ad ruḥeɣ ad wen-d-awiɣ iqeccuren n uɣrum, ara teččem akkagi, dɣa ad tkemmlem abrid-nwen." Dagi nwala, akka i d-tenniḍ, amek yesteṛḥib ula d iberrani, ɣur-s d iberraniyen, ur ten-yessin ara. D imsebriden, tlata yergazen am yergazen akk nniḍen, ur yeẓri ansi d-kkan, acu n llebsa i lsan, ur yeẓri ara, mačči d ayen yessen. Lameɛna yesteṛḥeb s yes-sen, yernu iḥreṣ-iten meḥsub, i wakken ara kecmen s axxam-is, ar uqiḍun-is, ad ḥebsen ddaw ttejra-nni. Ini-as: "Ad wen-d-awiɣ ad teččem, ad wen-d-awiɣ aman ad tessirdem, ad teswem." Ini-as: "Dɣa ad tkemmlem abrid-nwen." Netta ur yeẓri anda i teddun. Ur yeẓri d acu-ten. Ur yeẓri d acu-ten. Mazal ar tura ur yeẓri d acu-ten. Ini-as deg mi ččan, ṛwan, nnan-as: "Tameṭṭut-ik qabel, qabel ad k-d-tefk aqcic." Aseggas i d-iteddun. Ittusemma, aseggas i d-iteddun, ad k-d-teǧǧ aqcic. Dagi tani ɛawed-as-d. D acu-ten yergazen-agi? Amek ara s-d-yini wayagi? Dagi daɣen zemreɣ ad d-iniɣ, am akken mi jebden-as-d tameẓẓuɣt Abraham belli mačči d irgazen kan menwala. Mačči menwala? Xaṭer mačči d argaz menwala, d acu, belli s-d-yini, qabel akka lweqt-agi, ad k-d-teǧǧ aqcic tmeṭṭut-ik Sara. Atta dagi daɣen lweɛd-nni n Sidi Ṛebbi, amek i d-tettbin, mazal i tettkemmil, iqerreb-as-d belli ad d-yesɛu aqcic ara t-iwerten. Dagi ad nefhem belli Sidi Ṛebbi d lmuḥal itettu. Xas iɛeṭṭel lɛahd ma yefka-t, netta ur itettu ara. Ur ilaq ara ad netqelleq di kul tamsalt. Dagi daɣen nwala Sara, ini-d Sara daɣen, mi d-tesla i wawal-agi i s-nnan i urgaz-is Abraham, nettat tella deg uqiḍun. Sara daɣen teḍsa mi tesla i wayagi, tenna: "Tura, mi uɣaleɣ akka d tamɣart, ara suṭṭḍeɣ, yesɛa akka, zemreɣ ad suṭṭḍeɣ si ar zdat akkagi. Amek ara sɛuɣ akka kra n ṭṭmeɛ ad sɛuɣ dderya ar ɣur-s?" Yeɛni, ulamma tesla-d i wawal-nni i s-yenna lmelk n Sidi Ṛebbi i Abraham, lameɛna nettat teḍsa, tenna: "Awah, tura ara d-iqqim kra n lemni neɣ ara ḍemɛeɣ akka ad sɛuɣ dderya si ar zdat." D ayen yessewhamen, ama d Ibrahim, ama d Sara, nwala dagi amek i wehmen si tmesalt-agi. Mazal ar tura, attan tmeṭṭut-is tenna amek ad sɛuɣ, mazal ad Dagi tura ad nefhem belli lecɣal n Sidi Ṛebbi mačči d lecɣal izemren ad kecmen di leɛqel-nneɣ nekni, i wakken ad ten-neqbel neɣ ad ten-nefhem. Meɛna lecɣal n Sidi Ṛebbi ilaq d wid yesɛan aman. D wid yesɛan aman belli xas ur nefhim ara lḥaǧa d-yenna Sidi Ṛebbi. Meɛna ad namen belli Sidi Ṛebbi yezmer ad tt-yexdem. D wagi i d ṣṣeḥ di kullec. D ṣṣeḥ. Ma nebda nessalay leḥsab-nneɣ amek ara yeḍru waya, akka am dagi tura, amek yezmer ad yeḍru, atan ur d-nettaf ara leḥsab kamel. D afcal ara nernu ad nefcel, ad nuɣal ad nebɛed ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. D tagi i d ttebcira. D awal ɛli, s tidet kra n ubrid i deg yettqelliq umdan akka, i deg ara yesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d ad yeḍru wayagi. Yenna-d ad yeḍru. Ad s-nini yerbeḥ ad yeḍru wayen akken i d-tenniḍ ad yeḍru. Ad namen. Ad namen. Ur ilaq ad neǧǧ tusemma ccek, neɣ ad neǧǧ aɛdaw ad d-yebdu yir ixemmem deg-neɣ, s amek ara yeḍru wayagi. Neɣ ad s-nessali leḥsab amek ara yeḍru. Kra n ubrid i deg ara nettnadi amek ara yeḍru wayenni, dɣa atan netteffeɣ i ubrid. Dinna ad nefcel. I atan Ɛebdennur, lweqt yettazzal, aql-aɣ ad nuɣal kan abrid nniḍen, nkemmel i win i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. I nefṛeḥ ma d-nsel i wawal n Sidi Ṛebbi, neẓra lweɛd d-yefka Sidi Ṛebbi i umdan, yettkemmil-it di lweqt-is. I nessaram ay atmaten d yessetma, di tidwilin-agi d ayen i wen-d-yettawin akka tamusni akteṛ, ad tissinem amek ara teddum deg ubrid n Sidi Ṛebbi, wa tettnadim ulamma d kunwi ass-a, akken ara tettkemmilem lebɣi Umeɣlal Sidi Ṛebbi-nwen. Ihi, ama d kunwi, ama d nekni, nekni ad nettnadi daɣen lebɣi-ines. Deg wawal-is ara nissin u nefhem ayen yettraǧu si mkul yiwen deg-neɣ, ama d kunwi, ama d nekni. Ihi, iqqim-aɣ-d kan tura ad wen-nini tanemmirt-nwen, ma yella kra n useqsi tesɛam, arut-aɣ-d, tilifunit-id, ad wen-d-nerr s lferḥ ameqqran. Qqimet di talwit n Sidna Ɛisa. Amin. Amin.